A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yongh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Mienh muoz-doic mbuo yiem longx nyei fai? Hnamv daaih meih mbuo se yiem longx nyei. Yie ganh yaac se yiem longx nyei oc. Mangc gaax ih hnoi mbuo jaa-ndaangc oix gorngv taux ih hnoi nyei jauv nor, mbuo beiv dangh naaiv nyei Janx-Kaeqv waac caux mbuo Mienh waac orqc. Mbuo gorngv taux dongz fai huangx wuov, mbuo nanv jienv nyorx ndongh fai nanv jienv wuom-ndongh, da'faanh maaih ga'naaiv nyei, mbuo nanv jienv forngv, mbuo huangx mingh huangx daaih nyei. Hnangv nor huangx naaiv orqc, Janx-Kaeqv heuc huangv. Huangv se benx huangx wuov joux waac wuov. Mbuo zoux nyei eix leiz nyungc-nyungc fih hnangv nzengc, mbuo gorngv huangx mingh huangx daaih, mbuo gorngv huangv naaiv se hnangv nor daaih dongh wuov joux waac. Aav dangh mbuo lomh nzoih juangc jienv muangx dangh nzung ndaangc oc. Hnangv haaix nor yaac maaih la'kuqv, Ziouv nyei Ging-Sou gorngv jienv naanc longx haic yaac gengh ziouc longx. Ziouv gengh hnamv yie, njoux yie zingh guangc nyei maengc, njoux yie ziepc zuoqv nyei Ziouv, Ziouv laengz nyei zien ngaengc waac. Hnamv Ziouv gengh hnamv yie nyei maengc, maiv gunv yie se zuiz-mienh, ninh gengh hnamv yaac korv-lienh yie. Yesu mbuox yie, maiv duqv zuov guangc ziangh hoc, faanh yie goiv hnyouv zipv ninh, ninh haih dorh yie nzuonx tin-dorngh. Hnangv haaix nor Ziouv nyei waac gengh longx nyei, zien gauh maiv maaih dorngx beiv, fingx yaac gengh Ziouv waac gengh gauh. Singx Lingh yiem hnyouv njien-youh hnoi-hnoi muonz-muonz, Ziouv gengh maiv haih guangc yie, ninh hnamv yie norm-norm ziangh hoc. Yie gunv ziepc zuoqv hnyouv daux gaux, Tin-Hungh ceix nzoih bun yie, sueih yie ganh nyei zien sienx fim. Hnangv yie yaac maaih win-wangv Ziouv corc korv-lienh, faanh yie bungx hnyouv bun Ziouv, fungx yie maengc bun Ziouv goux yie. hnyouv daux gaux, Tin-Hungh ceix nzoih bun yie zueiz yie ganh nyei zien sienx fim. Hnangv yie yaac maaih win-wangv ziouc corc korv-lienh, faanv yie bun hnyouv bun Ziouv, fungx yie maengc bun Ziouv goux yie. Mienh muoz-doic mbuo, ih hnoi mbuo gorngv taux deix tin-dorngh se maaih Ziouv nyei. Mienh muoz-doic, gorngv taux naaiv naaiv hnamv daaih mbuo ganh zungv jangx cuotv ziex nyungc nyei. Nyungc-nyungc ga'naaiv, norm-norm dorngx, dauh dauh mienh zungv maaih Ziouv nyei, zeiz nyei saah? Se gorngv mbuo yiem naaiv lungh ndiev nyungc-nyungc zungv maaih Ziouv nyei, mbuo gorngv taux tin-dorngh, haaix dauh yaac hiuv duqv gorngv maaih tin-dorngh maaih deic nyuoqc nyei. Mbuo hnamv daaih tin-dorngh deic nyuoqc naaic haaix dauh zoux Ziouv? Mbuo yiem naaiv lungh ndiev, mv gunv mbuo buatc ga'naaiv jaaix nyei, ga'naaiv buatc zic zinh nyei ga'naaiv, mv nyungc gauh jaaix, jaa jaaix, bun cing gorngv ninh nyei Ziouv jaa maaih nyaanh, jaa nernh, jaa henv, zeiz nyei saah? Mbuo nyei guoqv zaangc, mbuo yaac zuqc maaih mienh gunv jienv, maaih Ziouv nyei. Mbuo nyei saengv yaac zuqc maaih saengv-ziouv, mbuo nyei nquenc yaac zuqc maaih nquenc-ziouv. Mbuo nyei mungv, mbuo nyei laangz, mbuo nyei biauv caux mbuo nyei cie. Biauv yaac zuqc maaih biouv-ziouv, cie yaac zuqc maaih cie-ziouv. Mienh mbuo yaac zuqc hiuv duqv gorngv mv dauh mienh, mv laanh mienh benx haaix dauh nyei mienh, ninh oix zuqc maaih Ziouv nyei. Yietc norm dorngx yietc norm dorngx maaih ninh nyei Ziouv goux mangc jienv, gunv jienv. Yietc nyungc yietc nyungc ga'naaiv yaac maaih Ziouv gunv jienv, goux jienv, longc jienv hnangv naaic. Mbuo oix mingh haaix norm guoqv, mbuo yaac zuqc ei jienv wuov norm guoqv nyei leiz zoux. Hungh jaa nyei leiz cuotv daaih heuc mbuo zoux haaix norm dorngx horpc, mbuo cingx daaih zoux. Ei jienv ninh mbuo gorngv waac zoux cingx daaih haih zoux duqv horpc. Mbuo oix mingh mienh nyei guoqv mv baac se gorngv mbuo mv muangx ninh mbuo nyei waac, ei mbuo ganh zoux, mbuo yaac mv haih noic duqv mingh, zeiz nyei saah? Maaih deix mbuo ei mv baac ei daaih maiv zeiz, zungv daaih maiv duqv mingh. Ih zanc maaih mienh camv nyei, ninh mbuo haih tov sou cuotv ganh norm guoqv, mingh nziaauc, mingh zoux gong fai mangc muoz-doic cien-ceqv. Maaih mienh tov duqv sou mingh nyei weic zuqc ninh mbuo ei wuov bung guoqv nyei mienh gorngv, oix zuqc maaih haaix nyungc, oix zuqc longc haaix nyungc cingx daaih haih benx dongh waac maaih wuonv nyei gorn-ndoqv zoux bun ninh mbuo sienx, zoux bun ninh mbuo bungx hnyouv liuz ziouc haih bun meih bieqc ninh mbuo nyei guoqv. Mienh muoz-doic, mbuo yiem naaiv baamh gen mbuo zungv hiuv duqv gorngv nyungc-nyungc maaih leiz, maaih ninh nyei jauv zoux nyei, mv zeiz ei mbuo zoux. Mv zeiz gorngv yie oix mingh meih mbuo nyei guoqv nziaauc, yie ziouc mingh caux mbuo nyei janx gorngv mbuox ninh mbuo, yie benx yietc laanh kuv mienh. Yie se mv zeiz mienh waaic mienh, yie zoux longx nyei, haaix nyungc yie yaac mv zoux waaic, yie mv maaih haaix nyungc dongh waac zoux daaih mengh dauh waaic jiex nyei. Mbuo hnangv haaix gorngv yaac baac, mbuo mv ei ninh mbuo leiz zoux, ninh mbuo mv bun mbuo mingh. Fih hnangv nyei, hnangv naaic mbuo mienh ziex nzunc mbuo kungx hnamv taux oix mingh yiem tin-dorngh, hnamv taux gorngv oix mingh yiem kuh yiem nyei dorngx, mv baac mbuo mv jangx taux zoux Ziouv wuov dauh. Mv gunv mbuo haih gorngv waac mbiaangc, mbuo haih zorng-zuqv nzueic, mbuo gauh maaih lui-houx jaaix zuqv, mbuo benx yietc laanh kuv mienh, mienh a'hneiv mbuo fai hnamv haic mbuo. Ninh mbuo haaix jangx haaix dauh yaac eix nyei, mv baac se gorngv mv ei jienv leiz zoux ziouc zoux mv duqv. Nyungc-nyungc mbuo oix zuqc ei ninh mbuo nyei leiz tov. Mbuo tov jiex sou nyei mienh mbuo hiuv aqv orqc. Mv gunv mbuo doqc sou nyei mienh mbuo yaac hiuv nyei, zuqc ei jienv horqc dorngh nyei leiz zoux. Se gorngv mbuo mv ei ninh mbuo leiz, mv gunv meih gauh guai ninh mbuo njaaux nyei, mv baac mv zuqc, mbuo daaih mv duqv fih hnangv nyei. Yiem ninh mbuo guoqv nqoi nzuih mv nqoi nzuih, yiem ninh mbuo nyei guoqv nyei paaiv daaih nyei mienh, dongh wuov div ninh mbuo nyei guoqv zaangc zoux gong wuov deix, da'faanh ninh mbuo nqoi nzuih mbuo cingx daaih haih duqv mingh. Mv zeiz haaix dauh oix mingh ziouc mingh duqv, haaix dauh maaih nyaanh ziouc mingh duqv, fai haaix dauh haih gorngv waac mbiaangc ziouc mingh duqv, fai haaix dauh doqc sou gauh hlang ziouc mingh duqv, haaix dauh hiuv duqv ninh mbuo ziouc mingh duqv, mv zeiz dongh norm dorngx. Se dongh wuov mbuo zoux ei ninh mbuo heuc mbuo zoux nyei wuov, zoux taux horpc mbuo ziouc duqv mingh. Hnangv naaiv mbuo dorh daaih hnamv mangc gaax, se gorngv benx lingh wuonh wuov bung, tin-dorngh maaih Ziouv nyei nyuoqc, mbuo oix bieqc tin-dorngh guoqv mbuo zuqc hnangv haaix nor zoux? Maaih deix mienh oix mingh tin-dorngh guoqv nyei mv baac oix caux tin-dorngh guoqv nyei Ziouv nzaeng. Maaih deix oix mingh tin-dorngh nyei mv baac njoux tin-dorngh Ziouv. Yiem naaiv baamh gen mbuo zungv haih caux ninh juangc, juangc jauv, juangc gong. Mingh ninh nyei dorngx, baaux nzung mbuo zungv oix mingh, mingh ninh nyei dorngx ceng ninh mbuo yaac oix mingh. Haiz mienh gorngv taux mbuo yaac nqemh jienv ninh, nyuoqc mbuo oix mingh ninh nyei guoqv naaic mbuo hnangv deix haih mingh. Yiem naaiv baamh gen mbuo zungv oix mangc, oix haiz, oix buatc ninh zeiz nyei saah. Hnangv naaic mbuo daic njiec ndau mingh, mbuo nyei wuonh mbaeqv hnangv deix nor haih borngz jienv mingh ninh nyei dorngx. Ninh yaac mv hiuv duqv mbuo, mbuo yaac mv hiuv duqv ninh. Mv baac mienh muoz-doic, Ging-Sou mbuox ziangx jauv nyei gorngv se gorngv meih oix mingh tin-dorngh guoqv oix zuqc hnangv deix nor mingh. Oix mingh da'nyeic guoqv ninh yaac maaih mbuox nyei gorngv mv zuqc hnangv deix nor zoux fai oix zuqc hnangv deix nor zoux haih mingh duqv. Ging-Sou yaac mengh mengh nyei gorngv mbuox mbuo, Ging-Sou ninh gorngv, Se yie zeix baamh gen, yaac zeix mienh daaih yiem baamh gen. Yie ganh nyei buoz corng lungh, yaac hatc yiem lungh nyei zuangx heix. Naaiv Ziouv gorngv nyei waac. Ziouv gorngv, Ziouv zeix lungh, dongh naaiv dauh se Tin-Hungh. Ninh zeix cuotv ndau, liepc wuonv ndau nyei gorn-ndoqv. Ninh zeix daaih maiv zeiz weic benx ndau-huaang, se weic bun mienh yiem. Ninh gorngv, Yie se Ziouv, yaac maiv maaih ganh dauh. Cuotv liuz yie maiv maaih ganh dauh Tin-Hungh. Yie se baengh fim nyei Tin-Hungh yaac zoux Njoux Ziouv. Cuotv liuz yie maiv maaih ganh dauh. Cuotv liuz yie maiv maaih ganh dauh. Yiem jomc lungh ndiev nyei mienh aac, huin nzuonx daaih lorz yie ziouc duqv njoux, weic zuqc yie se Tin-Hungh yaac maiv maaih ganh dauh. Weic zuqc yie se Tin-Hungh yaac maiv maaih ganh dauh. Naaiv Ziouv gorngv nyei waac. Ziouv gorngv lungh ndau yaac benx nyei. Hnangv nor nyei, mbuo ganh hnamv mangc gaax, maaih deix mbuo, mbuo mv hiuv duqv haaix nyungc, mbuo gaav laaic zoux lungh ndau zoux hlo, yiem guaax lungh wuov dauh, yiem ga'ndiev ndau wuov dauh, yiem ga'ndiev koiv wuov dauh. Mv baac Tin-Hungh gorngv koiv nyei wuom ninh ganh zoux. Ninh haih longc ninh nyei buoz hlorv wuom faaux daaih. Ninh haih haau duqv koiv nyei wuom. Ninh yaac corng lungh. Ninh yaac dimc ndau. Naaiv ninh nyei gong-buonc. Liuz tin-dorngh yaac fih hnangv nyei. Ging-Sou yaac mengh mengh mbuox mbuo gorngv tin-dorngh yaac benx ninh nyei dorngx. Hnangv naaic mv maaih haaix dauh haih mingh duqv taux wuov, cuotv liuz ei ninh gorngv nyei jauv daaih taux hnangv. Liuz Ging-Sou yaac gorngv mbuox mbuo gorngv taux, Yie se Ziouv, yaac maiv maaih ganh dauh. Cuotv liuz yie maiv maaih ganh dauh Tin-Hungh. Maiv gunv meih maiv hiuv yie, yie bun qaqv meih, weic bun mienh yiem mba'hnoi cuotv bung taux mba'hnoi muotv bung hiuv duqv yie se Ziouv. Cuotv liuz yie maiv maaih ganh dauh. Yie se Ziouv, yaac maiv maaih ganh dauh. Gorngv nzunc yaac aengx gorngv nzunc oc, cuotv liuz yie maiv maaih ganh dauh, cuotv liuz yie maiv maaih ganh dauh. Dongh wuov dauh Tin-Hungh se benx tin-dorngh nyei Ziouv, benx lungh ndiev maanc muotc nyei Ziouv, benx mbuo yiem lungh ndiev maanc mienh nyei Ziouv, maanc janx nyei Ziouv, benx nyungc-nyungc saeng-kuv nyei Ziouv. Weic zuqc Ziouv gorngv yiem lomc nyei hieh zoih saeng-kuv ninh hiuv duqv nzengc. Sienh lo haaix, nda'maauh lo haaix ninh uix duqv beuv, norqc lo haaix ninh ganh mv bun ngorc daic. Mv deix yietc zungv benx ninh nyei ga'naaiv. Tin-dorngh yaac benx yie nyei. Cuotv liuz gan yie, mv maaih haaix bung jauv. Ninh gorngv, tin-dorngh yaac benx yie nyei weic, lungh ndiev yaac benx yie lorngx zaux nyei dorngx. Bun cing gorngv Ziouv benx nyungc-nyungc ga'naaiv nyei Ziouv. Nyungc-nyungc ga'naaiv se bun cing gorngv maaih maengc haih tauv qiex haih hlo nyei ga'naaiv, caux mv maaih maengc haih tauv qiex nyei ga'naaiv. Mv deix yietc zungv benx ninh nyei. Hnangv naaic tin-dorngh se benx wuov dauh Ziouv nyei. Aav dangh mbuo juangc jienv muangx nzung ndaangc oc. Ziouv Tin-Hungh za'gengh maaih hnyouv hnamv mienh. Ninh cingx bun ninh ganh nyei hiuv dauh ndoh dorngx jiex daaih taux naaiv baamh gen tengx mbuo tei zuiz. Ninh gengh korv-lienh muoz-doic aac, tin-dorngh maaih Ziouv nyei. Hnangv naaic nor mbuo oix mingh tin-dorngh, mbuo oix zuqc hiuv duqv m'dauh Ziouv liuz caux ninh gorngv horpc. Se gorngv mbuo gorngv horpc liuz, mbuo nyei mbuox duqv faaux jienv ninh sou-daan, ninh ziangh maengc daan, taux ziangh hoc mbuo nyei mbuox yiem jienv naaic gu'nyuoz, hnangv haaix mbuo yaac duqv bieqc, hnangv haaix mbuo duqv mingh yiem norm deic-bung, dongh njien-youh jiex nyei deic-bung, dongh mv maaih you-nzauh, mv maaih kuonx naanh, mv maaih zeqc naanc, mv maaih wuon-baengc, mv maaih zuqc gox nyei jauv, mv maaih nzaeng jaax nyei jauv, mv maaih jomc kouv ga'naanh nyei deic-bung, mv maaih dangh donx nyei dorngx, mv maaih yuoqv nyei dorngx, mv maaih deic-bung haanz nyei dorngx, se dongh tin-dorngh kuh yiem jiex, njang-laangc jiex, nyungc-nyungc maaih nzoih dunh yunh nzoih nzengc, se dongh norm deic-bung, dongh norm guoqv. Mbuo yiem naaiv lungh ndiev ziex nzunc mbuo zungv haiz mbuo nyei guoqv mv yaauc. Mbuo hnamv jienv mbuo oix mingh ganh norm guoqv bun ninh aengx gauh kuh yiem, gauh kuh nyanc, gauh mbienc deix, aengx gauh jiex duqv jauv deix. Zinh nyaanh yaac maaih gaux longc, nyanc hopv yaac maaih gaux nyanc, zorng-zuqv yaac maaih gaux, zungv daaih aengx maaih zengc. Haaix dauh yaac oix hnamv jienv mingh gauh yaauc nyei deic-bung. Mv baac jangx jienv mbuo mingh haaix norm deic-bung yiem naaiv lungh ndiev ndongc haaix yaauc baac, taux ziangh hoc maaih zuqc guangc jienv mingh mi'aqv. Mbuo zuqc lorz taux buatc tin-dorngh wuov norm guoqv wuov. Tin-dorngh guoqv se benx wuov yietc liuz yiem. Ninh nyei jaax mv haih tuix. Ninh nyei mengh, ninh njang-laangc yietc liuz yiem. Lungh hnoi lungh muonz fih hnangv nzengc. Mv maaih zuqc nyiemv nyei jauv. Mv maaih bun mbuo kuonx hnyouv nyei sic yiem naaic. Mv maaih haaix norm dorngx dongh wuov mbuo zuqc gamh nziex fai zuqc nzauh. Dongh naaiv norm tin-dorngh guoqv, mbuo mouz laanh mienh horpc zuqc oix mingh nyei dorngx aqv. Hnamv daaih mv gunv meih, mv gunv yie, mbuo fih hnangv nyei mbuo oix mingh yiem kuh yiem nyei dorngx hnangv. Mv baac mbuo oix zuqc hiuv duqv gorngv, hnangv deix nor mingh haaix dauh zoux Ziouv liuz aeqv, hnangv deix nor haih caux mv dauh gorngv duqv horpc daaih haih mingh duqv. Yie zuqc gorngv mv dungx hnyouv huaang hnyouv nzauh, oix zuqc sienx kaux Tin-Hungh yaac sienx kaux yie. Yie nyei Die nyei biauv maaih yiem nyei dorngx camv nyei. Se gorngv maiv maaih, yie zungv mbuox meih mbuo mi'aqv. Yie yaac mingh liuc leiz dorngx bun meih mbuo yiem. Yie mingh liuc leiz ziangx dorngx bun meih mbuo yiem. Yie aengx daaih dorh meih mbuo mingh caux yie yiem wuov. Yie yiem haaix, meih mbuo ziouc yiem wuov. Yie yiem haaix, meih mbuo ziouc yiem wuov. Sienx ninh nyei mienh da'faanh ninh yiem haaix, meih mbuo ziouc yiem wuov. Ziouv ninh gorngv, yie yiem tin-dorngh daaih, liuz yie aengx oix zuqc aengx nzuonx mingh yiem tin-dorngh. Hnangv naaic mbuo sienx ninh nyei mienh zipv laengz nyiemc gorngv ninh zoux mbuo Njoux Ziouv wuov deix, dongh mv deix mienh aqv, dongh maaih maengc, maaih mbuox, yiem jienv ninh sou-daan. Taux ziangh hoc ninh oix dorh mbuo mingh caux ninh yiem. Taux ziangh hoc mbuo yietv nzuonx, mbuo ziouc mingh taux m'norm kuh yiem nyei guoqv naaic. Dongh norm dorngx longc jienv jiex. Ging-Sou gorngv, Tin-Hungh ganh benx tin-dorngh nyei Ziouv. Hnangv naaic mienh, mbuo mienh naaiv benx zuiz-mienh, mbuo benx ninh nyei win-wangv. Mbuo benx ninh win-wangv nyei, mbuo hnangv deix haih mingh caux ninh yiem ninh nyei dorngx? Mv maaih haaix dauh dorh win-wangv bieqc yiem mbuo nyei biauv zaac orqc, mbuo mienh naaic. Da'faanh benx mbuo win-wangv, mbuo zungv mangc ciepv taux fatv deix, mbuo zungv zunc ninh mingh go hnangv, mbuo mv bun ninh daaih taux fatv. Hnangv naaic nor Ging-Sou gorngv, Ziouv ganh zoux tin-dorngh nyei Ziouv. Mv gunv mbuo caux ninh gorngv waac ndongc haaix longx, ndongc haaix hnamv ninh, mv baac mbuo benx ninh win, mbuo daaih bieqc mv duqv. Mbuo corc se benx zuiz-mienh nyei. Mbuo benx Tin-Hungh nyei win-wangv nyei, hnangv nor zoux mbuo zungv oix zuqc daic hnangv. Mv baac Yesu gorngv, sienx kaux yie nyei Die dongh paaiv yie daaih wuov dauh aengx sienx kaux yie. Dongh naaiv aqv, Yesu ziangh wuov daic weic mbuo. Se gorngv Yesu laengz tengx mbuo jaauv zaeqv, jaauv zuiz nyei zaeqv, dongh wuov mbuo oix zuqc mingh deic nyuoqc yiem, dongh mbuo oix zuqc mingh siouc kouv, oix zuqc ndortv bieqc douz-koiv gu'nyuoz wuov norm kouv, oix zuqc mingh siouc dongh wuov maiv oix yiem nyei dorngx, hmuangx nyei dorngx, orqv nyei dorngx, laih hlopv gamh nziev gamh nziex nyei dorngx. Dongh deix dorngx Yesu gorngv, yie laengz zoux div meih. Dongh meih corc se mv gaengh hiuv duqv yie ziangh hoc, yie zungv daic weic meih mi'aqv. Meih se caux mv dauh Ziouv gorngv horpc nyei fai? Meih caux yie horpc zuqc ndaam-dorng nyei, horpc zuqc diev nyei, horpc zuqc siouc nyei mv deix yietc zungv, Yesu tengx meih ndaam, tengx meih diev, zoux div meih mi'aqv. Hnangv naaic mbuo oix bieqc, mbuo oix zuqc hiuv duqv gorngv mbuo dongh haaix dauh, mbuo se benx haaix dauh. Tin-dorngh nyei Ziouv naaic benx haaix dauh? M'dauh tin-dorngh Ziouv ziangh daaih hnangv deix nor. M'dauh Ziouv cing-nzengc nyei. Ninh yaac nernh nyei, ninh yaac maaih qaqv maaih domh hatc maaz. Ninh yaac maaih hnyouv hnamv mienh, ninh hnyouv yaac ndaauv jiex wuov dauh wuov. Dongh dauh Ziouv ninh oix bun mbuo mingh caux ninh yiem kuh yiem nyei dorngx. Mv baac mbuo nzengc-nzengc camv maiv oix nyiemc ninh. Mv oix zipv ninh, kungx oix mingh yiem ninh dorngx hnangv, mv baac mv oix sienx ninh. Se gorngv mbuo kungx hnamv taux mv bung ndau, naaiv se mv haih noic mv duqv mingh. Fai maaih deix mv zoux, mbuo funx jienv mbuo mv zeiz caux ninh zoux win, mbuo mv gorngv ninh, mv daanh ninh, longx nyei, mv baac da'faanh meih hnyouv mv zipv ninh. Ging-Sou gorngv da'faanh mv zipv ninh nyei mienh da'benx ninh nyei win-wangv. Benx ninh nyei win-wangv nor, mbuo daaih mv maaih hnyouv waac zuqc gorngv aqv. Mbuo daaih zuqc mingh ndortv wuov douz-kuotv gu'nyuoz, ndo jiex nyei dorngx, hmuangx jiex nyei dorngx, hmuangx daaih zungv siangx haaix jangx haih nanv duqv zuqc nyei wuov nyungc hmuangx wuov. Mbuo yiem naaiv baamh gen zungv mv maaih haaix nyungc ndongc naaic nyei hmuangx saah. Naaic za'gengh hmuangx, za'gengh gamh nziex nyei dorngx. Hnangv naaic tin-dorngh maaih Ziouv nyei, mbuo oix bieqc mbuo zuqc hiuv duqv ninh. Mbuo oix bieqc mbuo zuqc naaic gaax ninh jauv hnangv deix nor mingh. Mbuo mv zeiz mbuo ganh borngz jienv mingh. Tin-dorngh benx Ziouv nyei, liuz deic-nyuoqc yaac benx Ziouv nyei. Deic-nyuoqc ninh mbenc daaih weic bun ninh nyei win-wangv. Deic-nyuoqc ninh mbenc daaih weic bun ninh nyei win-wangv mingh yiem naaic. Ninh nyei win-wangv se benx Saadaan geh mienv, dongh wuov haih nduov mienh wuov dauh. Da'faanh ninh nduov duqv mienh camv ndongc haaix caux jienv ninh gan jienv ninh njiec deic-nyuoqc, naaic se ninh njien-youh, ninh a'hneiv, ninh buangv eix. Mv baac Ziouv nyei gong se Ziouv zanc-zanc nzaeng mbuo mienh. Ziouv zanc-zanc caangv mbuo mienh nyei wuonh, oix bun mbuo nzuonx daaih lorz ninh. Yie mv hiuv gorngv meih haiz daaih camv nzunc fai, meih mbuo haiz jiex gorngv taux tin-dorngh Ziouv wuov dauh nyei fai. Tin-dorngh Ziouv wuov dauh ninh oix bun mbuo nzuonx daaih lorz ninh, sienx kaux ninh paaiv daaih wuov dauh Dorn, se Ziouv Yesu. Dongh wuov dauh da'faanh mbuo sienx kaux ninh, mbuo ziouc caux ninh horpc hnyouv. Mbuo laengz mbuo ganh zoux zuiz-mienh, mbuo nyiemc mbuo benx zuiz-mienh. Dongh naaiv nyungc zuiz-mienh naaiv dongh Tin-Hungh nouz, yaac benx Ziouv nyei win-wangv. Ziouv oix bun mbuo faaux tin-dorngh fai ndortv deic-nyuoqc se yiem naaiv, mv zeiz yiem mbuo zoux nyei sic oc. Mbuo zoux nor, nzunc baav mbuo haih zoux longx, nzunc baav mbuo haih zoux waaic, nzunc baav mbuo zoux horpc, nzunc baav zoux mv horpc. Mv baac Ziouv mv mangc dongh norm dorngx. Ziouv mangc meih sienx nyei jauv, meih nyei gorn-ndoqv, meih nyei sienx fim nyei gorn-ndoqv, meih sienx haaix nyungc? Meih sienx haaix nyungc, dongh wuov nyungc aqv, longc jienv jiex. Meih sienx haaix nyungc, meih ziouc ziangh weic wuov nyungc. Meih sienx haaix nyungc, meih ziouc oix gorngv wuov nyungc. Meih sienx haaix nyungc, meih ziouc oix mbuox mienh wuov nyungc sic. Gorngv meih sienx haaix nyungc, meih ziouc oix ei jienv wuov nyungc zoux. Maaih ganh seix mangc gaax maah! Mbuo hnoi-hnoi yiem biauv zoux gong gorngv waac, mbuo gorngv nyei waac zoux nyei naaic yietc zungv naaic bun cing gorngv mbuo sienx wuov nyungc jauv, mbuo a'hneiv wuov nyungc jauv. Mbuo funx gorngv naaic se horpc nyei jauv, longx nyei jauv, mbuo a'hneiv nyei, mbuo cingx daaih gorngv deix jauv. Se gorngv mbuo mv sienx, mbuo mv jangx taux ninh nor, mbuo yaac mv gorngv taux. Hnangv nor, Ziouv Yesu ninh ganh gorngv, Yie se dongh mingh zaangc Diex wuov diuh jauv, yaac dongh zien leiz, yaac dongh ziangh maengc. Cuotv liuz kaux yie, maiv maaih haaix dauh haih mingh duqv taux zaangc Diex wuov. Cuotv liuz kaux yie, maiv maaih haaix dauh haih mingh duqv taux zaangc Diex wuov. Yesu ninh mv gorngv, gorngv mbuo oix zuqc hnangv nor zoux oc. Wuov deix maaih diuh kuv jauv mbuo ganh diuh mingh nor, mbuo ganh longc qaqv nyei oc, mingh taux taux dorngx mingh. Yesu ninh yietc ziangx nyei gorngv, Yie se dongh mingh zaangc Diex wuov diuh jauv aqv. Yie se benx zien leiz, yie benx ziangh maengc, nyungc-nyungc dongh yie. Mbuo mv zuqc mingh lorz ga'hlen nyei, lorz mv dauh gapv deix, lorz mv dauh gapv deix. Sienx diqv dien wuov nyungc, sienx diqv dien wuov nyungc, zorqv dien wuov nyungc miuc daaih, aengx zorqv dien wuov nyungc fangx daaih, aengx zorqv dien wuov nyungc miuc daaih, gapv jienv bun ninh aengx gauh lingh gauh henv. Mv zuqc zoux aqv. Yietc zungv naaiv gapv zunv nzengc yiem Yesu ganh aqv. Yesu ninh ganh zoux aqv. Ninh gorngv taux ninh se dongh jauv, dongh zien leiz, dongh ziangh maengc. Hnangv nor nor, da'faanh mv zeiz kaux ninh nor, mbuo ziouc mingh zuqc ganh bung ndau mi'aqv, mingh mv taux tin-dorngh guoqv. Mv baac se gorngv mbuo sienx ninh, mbuo ziouc mingh duqv taux tin-dorngh guoqv. Naaiv ninh ganh mbuox ziangx mbuo liuz, ninh ganh zoux ziangx mi'aqv, mv deix gong naaiv. Mbuo kungx laengz sienx ninh, zipv ninh bieqc taux mbuo nyei maengc, mbuo ziouc haih caux wuov dauh tin-dorngh Ziouv gorngv horpc. Gorngv horpc liuz, taux ziangh hoc mbuo mingh, ninh ziouc a'hneiv nyei zipv mbuo bieqc ninh nyei guoqv. Mbuo zuqc liuc leiz mbuo nyei maengc yiem naaiv baamh gen. Mangc gaax, meih se benx zuqc haaix dauh nyei mienh. Jangx jienv oc, mv gunv meih ndongc haaix oix mingh, mv baac da'faanh meih mv hiuv duqv wuov dauh Ziouv, meih yaac mv ei ninh gorngv mbuox meih nyei waac zoux, meih haih mingh mv taux. Mv gunv meih ndongc haaix nyei jomc, ndongc haaix ga'naanh, ndongc haaix nyei waaic, mv baac da'faanh meih laengz sienx, meih nyiemc, meih zipv Ziouv Yesu bieqc daaih yiem meih nyei hnyouv, dongh mv diuh maengc, dongh mv norm baengh orn nyei guoqv, ziouc benx meih nyei. Taux ziangh hoc meih maaih leiz bieqc mingh yiem mv norm guoqv liuz, mv dauh Ziouv yaac hiuv duqv meih, meih yaac hiuv duqv wuov dauh Ziouv orqc. Mienh muoz-doic, ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc aengx nzengc aqv. Hnangv naaic tov Ziouv ceix fuqv yaac ceix en bun meih mbuo baengh orn nyei yiem oc. Jiex hnoi mbuo aengx buangh jiex. A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yungh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc.